Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadirin jamaah bini adian jamaah laki, mudah-mudahan das namian tekican rahmat, maghfirah, leq tadah pengiringan saq semangkinan niki, peluntas namian melinggih di tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sareng senamian kumpul berjamaah. Maraq dasar janji si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berjamaah, dengan berkumpul, dengan bebareng adalah rahmat Allah. Sedangkan dengan saq girang bercerai-berai, dengan saq girang ndeq patuh, girang ndeq bareng kance batur, adalah azabun, akan mendapat siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali kegiatan peluntas namian malam niki, ngiring juluq berhadiah suratul Fatihah. Pertama, kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat beliau, tabi'in, tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Dan mudah-mudahan sareng senamian termasuk pengikut dan diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aran jaq araq kalen ite doang ngaku laguq Nabi, ndeq ngaku jari umat. Ite ngaku laguq Nabi, ndeq ngaku jari umat. Di antaranya, kalau orang tua tidak menyayangi yang lebih muda, orang muda tidak menghormati yang lebih tua, maka Nabi basen, "Falaisa minni." Orang itu tidak termasuk golonganku, manik Rasulullah. Atau wa'iyadzubillah, di kelampan dunia mangkin iki banyak terjadi hubungan mame kance mame, nine kance nine, atau lesbian, homo. Walaupun dia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi dia adalah melakukan perbuatan kaumnya Nabi Lut. Maka yang tekumpulan lemaq kance kaum Nabi Lut. Ndeq tekumpulan kance umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau dia tidak bertaubat. Ye kajian pebarang lemaq manik Nabi. Jari umat Nabi Muhammad, sa nauzubillah, lamun girang mame kance mame, nine kance nine, ye nyengke terjadi kembak leq dunie mangkin niki. LGBT. Untung-untung burung te mabiran secara undang-undang, ya. Tesahan undang-undang, piran untung. Andai tesahan undang-undang niki LGBT, ya, masya Allah. Maka walaupun dia umat Nabi Muhammad, laguq eraq leq akhirat ndeq neq tepebareng kance umat Nabi Muhammad, tepebareng kance kaum Nabi Lut. Jadi mudah-mudahan das namian ngaku jari umat Nabi Muhammad, kemudian pelungguh das namian pun diakui oleh Rasulullah sebagai umatnya. Insya Allah dapat syafaat nih. Ya, dapat syafaat lewat alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal alaihim waladdallin. Fatihah saq kedue kepada alim ulama, tuan guru, ustad, bejaq taoq leq bongkor dunie niki saq sampean kebenaran. Mudah-mudahan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya jok guru tiang, jok guru pelungguh senamian endah Datuk Lingsir, mudah-mudahan tetap tekican sehat walafiat Allah Ta'ala. Mudah-mudahan belo waktu naq tunggu ndeq ajah tiang, ya ajah pelungguh senamian. Kemudian, wali abaina wa ummahatina, wali ajdadina wa jaddatina, wali qarabatina, wali jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, aina ma kanu minal masyriq wal maghrib, al ahya wal amwat, lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Ngiring berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dait at bace Sayyidul Istighfar. Araq hadis muk bace, sai-sai bace Sayyidul Istighfar malam hari, yakin diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun andeqne ninggal malam nike, tejanji siq Nabi, dakhalal jannah, masuk surga. Kalau dia apa baca kenjelo dan yakin akan diampuni dosanya oleh Allah, lalu dia meninggal dalam hari nike, dakhalal jannah, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki tejelasan dalam kitab Jawami'us Shaghir. Ngiring. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfir li fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Ini kita kerisaq sekediq nggih. Jadi, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi. Niki dalam hadis. Wa abu'u laka bi dzambi. Hadirin jamaah rahimakumullah, malam niki saya kesampean leq harapan pelungguh senamian basen Imam Ghazali rahimahullah dengan tema ataupun judul ilmu saq bermanfaat. Menurut basen Imam Ghazali, saq teparan ilmu bermanfaat. tande ciri ilmu tiang pelungguh senamian dikatakan bermanfaat, enam tanden basen Imam Ghazali rahimahullah, tejelasan dalam kitab Hidayatus Salikin. Saq tepetik dalam Bidayatul Hidayah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa munajah siq beliau berdoa, "Wa na'udzubika min ilmin la yanfa'." Kaji nunas perlindungan jok pelungguh kaji, kadeq saq kendeq bae bedoe ilmu saq ndeq bermanfaat. Sebab napi, ketika ilmu nike tidak bermanfaat, maka ilmu nike tidak bisa merubah karakter. Ndeq bau rubah kelampan diriq masing-masing. Sering tiang matur di hadapan pelungguh senamian, di masing-masing ibadah nike bedoen isi, bedoen buaq, bedoen buaq. Mantan sembahyang umpamanya, buaqan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Munapi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang berasal dari Anas bin Malik yang diriwayatkan oleh At-Tabrani, "Man lam tanhahu sholatuhu anil fahsya'i wal munkar, wa lam yazdad minallah illa bu'dan," manik Nabi. Sai-sai langan tiang ataupun pelungguh senamian tidak terhalang berbuat mungkar, berbuat keji, berbuat maksiat, ngeraos saq ndeq kenaq, bekentan saq ndeq kenaq dengan melaksanakan sholat tiap jelo lime kali, lime waktu dalam sejelo semalam, maka ndeq naraq beromboq manik Nabi leq Allah Taala, melainkan semakin dijauhkan dari rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Jadi manik Nabi, "Man lam tanhahu sholatuhu anil fahsya'i wal munkar, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sai-sai ndeq bau tertegah, ndeq bau terhalang, ndeq bau jagaq diq siq ibadah sholat, ibadah sembahyang, maka tidak ada yang ditambah dari Allah, melainkan Allah semakin jauh. Bu'dan niki makna sangat jauh sikit, terenggak jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Nah, makanya ngiring coba beteles entan sekediq, entan sekediq leq kaitan ibadah pelungguh senamian. Digambarkan dalam surah Al-Baqarah, ketika Allah Subhanahu wa Taala perintah Bani Israel laeq araq dengan mati di zaman Nabi Musa alaihissalam. Mun ndaraq mele ngaku, sai mateqn. Saling tuduh, "Ah, kamu jaga, kamu jaga." Saling tuduh. Maka Allah Subhanahu wa Taala memerintahkan kepada Bani Israel, "Gorok sampi sekeq." Demi gorok, bait salah satu anggotanya, ye si nggola saq mate niki. Aden saq irup mau becerite ni mate. Setelah Allah Subhanahu wa Taala lewat Nabi Musa alaihissalam teperintah Bani Israel gorok sampi, ndeq langsung begorok. Resip begetuan. Macam pengenuanan, sampi saq berembe kebeleqn, sampi wah kadu nenggale atau ndeq, sampi wah kadu begawean atau ndeq. Berembe ruen, wah keleq pengenuanan. Anden dia mati kena gorok sampi doang, sudah selesai sampi berembe-rembe ruen. Tapi karena banyak bertanya, banyak permasalahan kepada Nabi Allah Musa alaihissalam, payun tepeberat siq Allah Subhanahu wa Taala. Tesuruq beli at boyaq sampi saq nine muq bulu gading emas bulu. Lelahan pete, maraq sakit anak yatim. Muq sin peraji sampi nike, pire jaq berat lendong, ye sinaq tebayah siq emas. Tepeberat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, eng jamun gaweq siq Bani Israel. Perintah Allah Ta'ala laguq ndeqn ikhlas gaweqan. Napi yang terjadi? Setelah dia mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bani Israel disebutkan dalam Al-Quran, ndeqn berubah karakter. Ndeqn sike nunduk jok Allah Ta'ala, bahkan sike bengel, sike keras atin. Di surah Al-Baqarah ayat 117. Leq ayat saq kene, "Tsumma qasat qulubuhum min ba'di dzalika asyaddu qaswah." Setelah saq gaweq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatinya semakin keras. Hatinya semakin keras, hatinya semakin sombong. Bahkan lebih keras dari batu ate. Batu telu kelebihan batu. Dari batu disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, ngelek aiq jari aiq sungai. Batu tepantok Nabi Musa, sugul meluncur aiq 12 pancor. Batu begelumpur leq gunung, ndeq napet surung siq jim nike. Sampunan, oh, turung siq jim pun belum ndeq. Tersebut dalam Al-Quran, lamun teriq batu leq atas gunung, min khasyatillah, karena takutnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu kelebihan batu, sebut iman teging mangging, ngelek aiq leq dalam batu. Kedua, tepantok sugul aiq. Ketelu, begelumpur siq takut jok Allah Ta'ala, yaq tetamaq nerake. Nah, pelungguh samian bilang jelo wudu, sembahyang, ndeq tuan ndeq sembahyang. Ketuan ndeq masing-masing, sampunan ketuan dengan lain. Wah, bodoh, araq sabar apa ndeq? Ndeq kemantian. Aku ngaku ndeq memberi sabar. Syukur apa kaling syukur becat. Karena Allah Ta'ala sebut, "Wa qalilum min ibadika syakur." Aras nyulit panjak saq tao bersyukur. Al-Quran Allah Ta'ala maring aras kediq tao panjak saq tao bersyukur. Karena bersyukur nenten dengan ucapan doang. Dibuktikan. Limit keteng sekediq, waduh. Limitnya mau lain tanda. Allah Ta'ala sebut tiang senamian, aras kediq panjak saq tao bersyukur. Mung kerantik bilang jelon tiang senamian wudu. Wudu. Mulai leq besok andang bat. Besok gading. Demi minggas besok gading, sugul dose saq mun gaweq siq ini. Bekemumu, malik Nabi, sugul dose saq mun gaweq siq. Tamai jok irung, sugul dose saq mun gaweq siq irung. Beseraup, sugul dose saq mun gaweq siq, disucikan. Nah, saq mule setelah tiang senamian berudu, hati ini semakin suci. Hati tiang senamian semakin lembut. Saq mule, laguq ndeq ni nikman bae leq tiang, laguq niki ndeqman ni bae lembut ate, kesekat. Nah, kembali maraq baru, karena ndeq teman kena entat karye ibadah. Ndeqman tepeng sesuai kance ilmu entat beribadah, apalagi ndeq tao ikhlas malik. Ndeq teman ndeq tao, ndeq teman ni semata-mata karena Allah aja. Mungkin idap siq tiang laguq. Ya lamun juga susah, ya Allah. Nangkik-nangkik ngonde Allah Taala, ya Allah. Nah. Lamun juga susah. Barang pangkah susah, Bu. Nah, wah, selesai masalah. Lain tandang kembali. Lain tandang ibadah. Nah, sehingga itulah yang menyebabkan karakter tiang senamian ndak berubah. Maraq entan Bani Israel mun gaweq jaq perintah Allah Taala. Laguq seke keras atin sampai mangkin terkenal atin Israel. Ini kan dengan Israel. Niki siq kebengel zaman Nabi Musa sampai mangkin. Bombardir Palestina yuknya ke luluh lantah. Mudah saq ndeqman aman Palestina, mun aman Palestina ya susah dan. Lalu dateng Dajjal kan, mun Palestina aman lemaq nah. Nah, jadi kaitan dengan nike Nabi entas namin ajah bedoa wa na'udzubika min ilmin la yanfa', kaji nunas perlindungan kadeq saq kendeq bae yaq bedoe ilmu saq ndeq bermanfaat. Niki dalam doa, wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha. Ya Allah, kaji nunas perlindungan kadeq saq kendeq bae bedoe ate saq ndeq iniq khusyuk, ndeq iniq takut jok Allah Ta'ala. Maka dalam bahasa Imam Ghazali rahimahullah, wal ilmun nafi', ilmu saq bermanfaat nike, pertame, ma yazidu fi khaufika minallah. Lamun iniq semakin berumbuq takut tem jok Allah Ta'ala, maka cirinya ilmu pelungguh senami, tiang senamian adalah ilmu bermanfaat. Jadi ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang menyebabkan tiang senamian semakin takut khasyatullah, semakin takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangkaq, mudah-mudahan seiring ragen tiang senamian hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, tahun demi tahun, berumbuq-berumbuq. Mudah-mudahan ngamaq semakin berumbuq milu toaq aten. Aran ate, araq kale masih maraq kanak. Ragen tuah lingsir laguq ate niki kadang-kadang maraq kanak. Lamun ndeq dengah upaq, abot gawe. Nah, lamun tejanji jaq mele, lamun ndeq jaq ndeq teman saq tulen-tulen mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ilmu yang bermanfaat bahasa Imam Ghazali adalah ma yazidu fi khaufika. Ilmu yang menambah takutmu minallah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah bukan takutnya maraq entan saq takut jok makhluk. Takut kepada Allah maksudnya adalah semakin taat, semakin mati, semakin lembut, semakin solah sifat untuk menghadapi napi jaq ruen pengejap pengatur Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rujukan atin hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia merujuk atin, apapun yang terjadi, apa jaq entan tejap Allah Ta'ala, merubah diri ndas semakin, tiang senamian semakin taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi niki pertama, ilmu saq bermanfaat niki adalah ilmu yang menyebabkan tiang pelungguh senamian semakin beromboq takut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq baruq. Setelah tiang senamian berwudu, pahami ilmu wudu, pahami hikmah wudu, pahami kenentep wudu, rage bersih kanggo gawe sembahyang. Nah, berembe entan usahe tiang senamian ladang saq lantung ati. Ini termasuk tiang lah. Ati niki kadeq milu bersih. Milu bersih. Jadi Allah Ta'ala melalui zahir, melalui rage juluq tepersi Allah Ta'ala dosa-dosa zahir. Nah, ati niki pun bedoen kotoran. Maraq entan rage entan bedoe kotoran. Tepersi. Senentan man tiang senamian yaq beristighfar, yaq bertaubat juluq, ilmuan juluq berembe entan taq bertobat, ilmuan juluq napi kenen istighfar niki. Barulah niki akan membawa takut tiang senamian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga mudah-mudahan pelungguh tiang senamian istiqomah terus. Jadi, entak saq lete becerite nyampeang jok pelungguh senamian niki, etong-etong jadi wirid silaq. Etong-etong jadi wirid tiang senamian. Mudah-mudahan ndeq pendaq. Noh, mulai kita senten, musim menyat abon gitu. Ya. Jadi ngiring istiqomah. Mun tiang ampun, ndeq tao saq ngaji, saq begolah-golahan memang ndeq ie bakat gitu ya. Ya, ndeq ie karakter tiang. Jadi mudah-mudahan pengajian saq terus bergilir niki kade saq napi aran betul-betul teangenang, betul-betul telingan. Kade sampun sekedar ya hadir, kemudian dengah muq lolos. Kade saq silaq dengah, care kasar pireng, muq tamaq jok perasaan. Yang pun doa kentok. Napi doa kentok? Allahumma ja'alni may yastami'unal qaula fayattabi'una ahsan. Ya Allah, jadi ngamaq kentok kaji. Kentok saq dengah solah, muq kadek gawe kesolahan. Jadi, hadir mendang laguq ndeq mele karya. Susah. Nah. Kemudian, saq kedue, ciri ilmu bermanfaat bahasa Imam Ghazali adalah wa yazidu fi basaratika bi uyubi nafsik. Lamun penentang saniki basar aran. Lamun penentang ate basirah. Basirah. Jadi penentang zahir, penentang leq tandas nyerioq, kadang milu. Lantong basirah, lantong penentang ate. Jadi, zahir serioq barang mahsus, barang pedas. Ate angenan barang saq ndeq pedas. Contoh mangkin. Berembe kelebet pelungguh tiang senamian leq dunie mangkin niki lamun berisi dompet. Kelebet. Kalian ndeq antuk anak inaq beli anu. Dateng anak beli anu. Amaq beli belanje. Kalian ndeq antuk kelebet antuk. Demet tendeng dah. Demet tendeng. Niki barang mahsus, barang monyan. Nah, sedangkan bahasa dengan alim bahwa kepeng niki gambaran pahala kan, gambaran pahala. Kepeng gambaran pahala. Eraq leq angen temule, eraq leq angen leq barzah, leq akhirat. Wah persiapan pahala jauq, wah araq sadaq amal ibadah, muka seneng kelemaq leq dalem kubur. Ye saq kubur, raudhatun min riyadil jinan. Kubur pun senamian adalah taman-taman surga jari. Tetapi ketika tiang senamian kenyengken bokeq alias naraq kepeng, dompet kepes kiri kanan ngendeng anak, ngendeng anak tiang. Biasa terus lain telepon. Nah, kaling lat nelpon bapak kepeng. 2 juta, 2,5 unin. Kepes gak sekian darah. Laguq saq muq syukuran doang jemaah. Ndeq kuat saq kijang gupul harus emek tendeng. Aran yen tak tebeng wiris dataq. Lamun tetendeng saq anak gupul bahasen. Wah araq neq laguq pigatan wareh bahasen. Ye doang jari ilmu tiang. Nah, kan ini nike mondok. Men ini insah nangis tebak sinaq. Kedua jari mondok. Ya manusiawi musti ndaq gupuh mete susah mete tu kiri kanan mancet mu. Nah, kegupuhan dunia niki silaq basirah atau ati dah sami nike angen leq alam barzah atau leq akhirat berembe persiapan pahala ndeq araq. Berembe yaq kesusah, berembe yaq kegupuh. Muq susah-susah mangkin tiang selalu beprinsip kacangan susah dunia kembe araq doang solo. Tetapi susah akhirat. Yauma la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la tuqbalu minha syafa'ah. Saya tolong. Ndaraq dengan atau bebasan susah akhirat. Nah, iye kenen ilmu yang bermanfaat adalah wa yazidu fi basyaratika bi uyubin nafsi. Ati niki semakin bertambah, selalu mengoreksi diri, apa saq araq leq diri koreksi. Entar saq seneng, koreksi, entar saq susah, koreksi. Dose saq bilang jelo tekoreksi. Selalu mengoreksi. Ate selalu ilingan saq nike. Itulah ilmu yang bermanfaat. Mumangkin lamun aib di dunia, andainya terbuka tercerita siq dengan, paling-paling seminggu due entah nak bicara ya raos aib tu. Pendaq no silaq. Engkau be kawak biwih ngeraos aib. Atau andainya bede grup Facebook, ya saya sentong Facebook niki doang ya ketahuan. Entar salah. Tapi aib eraq di akhirat adalah selapuq dengan yaq buyel, selapuq dengan yaq serioq, selapuq dengan yaq tanggaq aib niki. Dia ndak telep-telep. Nah, sangkaq yaq buat tajah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq bae girang buka aib, buka cacat, buka kesalahan dengan lain. Sai tao elep aib dengan lain, maka yang tertutup aib lemaq siq Allah Taala leq akhirat. Allah Taala doang wikan aib telemaq. Ndeq tebuye siq batur. Tapi ketika tes namian gene buka aib orang lain, salah orang lain, kelengean dengan lain, lemaq tepedeh-dehan aib siq Allah Taala leq akhirat. Mudah-mudahan tes namian diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala atas kelampahan saya kira memperbaiki silaq kelampat masing-masing. Jadi ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang semakin bertambah dalam basirah, dalam mata batin, mata atet cara kasar, selalu menyeleksi, selalu menghisab aib-aib diri, kesalahan diri, semene umur. Pire wah kadu taat. Mun taat no wah araq ape ikhlas ape ndeq. Mun dose semene umur. Wah tetampun ape ndeq. Dia selalu menghisab masalah niki. Kan jarang-jarang das namian tapakuran niki masalah dose. Wi jamaq pengangenang tiang, jamaq pengangenang. Kenape ning tiang ndeq kanak? Dengan laeq ane kenen. Dengan laeq napi basen? Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, dzunubi mithli adadir rimali. Basen Syekh Hasan Al Basri, ulama tasawuf. Ilahi, ineq kaji man lastu lil firdaus ahla, malu kaji jari isin surga Firdaus. Tetapi wala aqwa alan nari, ndeq mampu kaji tame neraka. Sangkaq fahabli taubati, terima gamaq tobat kaji. Ampunan gamaq dosen kaji. Zunubi, dosen kaji. Adadir rimal, maraq kelueq geres segare kelueq dose. Base dengan toaq laeq, pengarang kitab, ibadahnya kuat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbeda dengan tiang mangkin niki menghayal masuk surga dengan taat yang sedikit pun, taat niki ndeqman tepeng sesuai dengan standar ilmu syariat, ilmu hukum. Mu segerah dan ndeq kuat. Ya, apa, besermin nangis, nunas ampun juk Allah Ta'ala. Dengan laeq. Ye base niki, malu kaji tame surga Firdaus, mu pengarang kitab. Pengarang kitab. Amalnya luar biasa, ye ungkapan beliau. Mu sementara tiang senamian zaman mangkin niki berhayal masuk surga dengan taat, dengan amal yang sedikit. Nah, ye keadaan mangkin niki. Yo, nek kena kanak. Ini pacu soal, ini pacu ngaji. Ini pacu ngaji. Mu dengan toaq laeq ane ceritaan. Ane nak dengah tu ahli hadis lalu teboyaq. Lalu ente boyaq, lalu terimaq hadis niki, timaq sekeq hadis. Lalu boyaq andi sembawaq, lalu boyaq andi sembawaq. Ie ndan. Mangkin teboyaq jok gedeng doang, abot. Ah? Teboyaq jok gedeng, jok gubuk ngaji dah kamu, ah? Abot. Dengan toaq laeq. Andin tu ton dengah dengan ahli tasawuf, lalu terutuk. Ya ampun, dengan toaq laeq nike, ndeq sekeq due guru, ratusan guru. Ratusan guru dengan ulama-ulama lain. Ratusan guru, dan tu ton kena ahli fikih, lalu boyaq. Tu ton araq sahabat sekeq dengan hadis Nabi, lalu terutuk kan. Lalu terutuk. Ente nani mele tame sorge, papa lagu teboyaq dong si guru abot. Ha? Abot. Ye, saq kenen menghayal dah lagi. Menghayal, mele selamet dengan laun tot kadu prinsip manik Nabi saq kene, ndeq naraq dengan tame surge dengan amal ibadah, tapi masuk surga dengan rahmat Allah. Ndeq man kadu juluq nike. Itu kadang-kadang jadi modal to nike. Ndaraq tame surge siq amal ibadah, tame surge siq rahmat Allah. Laguq mangkin belo tame berpikir, perembe entan taq mauq rahmat Allah Taala. Lamun taq ngingiq-ngingiq jari kasar, ngingus-ngingus, ndeq mele deti ni be tebeng periak Allah Taala. Hakikat nike, hakikat zahirnya apa? Al-Quran, tame surge dengan amal ibadah. Tapi hakikatnya ndak. Masuknya surga orang nike karena rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Kembe angkat bebase menike Nabi, ndeq taq tao angkat cokor leq gedeng, lamun ndeq tangkatan siq kudrat Allah Taala. Ndeq maq iniq kayun dateng jok taoq saq solah, lamun ndeq tebeng hidayah siq Allah Taala. Maka hakikatnya, saking periak Allah Taala. Nike hakikat dan paran. Kadang-kadang dengan mangkin jadi alasan. Wah, aku ya tame surge siq rahmat Neneq. Mangkin berembe ruen upaye, daq upaye, usahe, kade saq mauq rahmat Allah Taala. Tengah malem tu, sila mane-mane due rakaat wudu, romboq siq tahajud due rakaat, romboq siq sunat taubat. Ye, ruen usahe dengan saq mele rahmat Allah Taala. Ye taq, ya Allah. Dengan sepi miaq maiq. Sugul leq penyeremin ngendang dose bandit nunas ampun jok Allah Taala, baruq tebeng periak Allah Taala. Lamun setan doang jati tebeng periak Allah Taala. Nah, jadi kali sekali zaman tat irup mangkin niki hayalan. Tedoang penoq laloq yaq mele selamet to barzah, tapi tidak sesuai dengan kelampah. Udah ada senamian, semakin hari semakin bekerise, semakin hari semakin beromboq ruen ketaat jok Allah Taala. Ye aran dengan bedoe ilmu bermanfaat. Jadi dia napa dia ngapal kitab, bikas wilayah dengan lueq apal hal. Laguq dia, timaq jaq lueq apal kitab. Wah, lueq bace kitab, laguq ndeq takut jok Allah Taala, maka belum dikatakan punya ilmu yang bermanfaat. Basen Imam Ghazali. Ketelu, tande ilmu bermanfaat, wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika azza wa jalla. Semakin beromboq pengenaon, pengenalan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, baik ilmu syariatnya, ilmu tauhidnya, ataupun ilmu tasawufnya. Jadi, semakin beromboq pengenalan, pengetahuan tiang senamian kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maksudnya napi? Mulai dari hukum syariat. Mu paham syarat-syarat wudu. Mu apal syarat-syarat takbiratul ihram. Mana ketuan Pak Pajeri? Pire syarat dengan takbiratul ihram, Pak Pajeri? Ya? Pire syarat dengan takbiratul ihram? Oleh sah takbiratul ihram pire syarat? Biar den tamu Chandra, den dateng. Suruh ngapalan mulai syarat sah takbiratul ihram niki 16 syarat sah takbiratul ihram. Tetap kena Allahu Akbar. Lima anjak pada kata ustad gawean. Laguq lamun ndeq paham, ndeq ilmu ngejak. Paling tak ikuti bisa membedakan antara fardu dan sunat. Masih lueq, masih lueq man paham. Jadi, ya ampun, ini semakin bertambah. Ini semakin tebal rasa dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menganjeng-anjeng tuh, ndeq nembe gelenangan sembahyang. Saq tiang lawan iki. Nganjeng-nganjeng wah. Enda wah rukuk-rukuk. Ini mambai datang untuk renungan. Nganjeng niki bahwa kan lain waktu saq Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencermin makhluk Allah Ta'ala, araq saq nganjeng, araq saq ruku, araq saq sujud, araq saq tokol. Berembe beri pahala, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berembe tanda tau tekejar si umat, manik Nabi. Iya dasar tebeng sembahyang, araq nganjeng, araq rukun, kekumpul leq sembahyang tiang pelungguh senami, senamian. Muq nganjeng, ye entan ibadah. Makhluk Allah Ta'ala saq lon kayu. Ruku maraq binatang saq benaik empat. Sujud maraq binatang saq melata ulah lepang. Tokol, ye entan batu. Nah, maka kenyeke teruku nike, kenyeke tepehinaq Allah Ta'ala. Maraq binatang saq, ya, kenyeke tepenunduk Allah Ta'ala. Nah, semula lamun raga mele nunduk, raga mele sujud, langsung ati mule endah milu nunduk jok Nabi jarun kadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mule, mule. Nah, jadi saq keempat, ngandut iki, Bun. Dua bini ngandut, lima muli dulu. Ini jam 9 4, 16 menit sekali. Saq keempat, ciri ilmu bermanfaat bahasan Imam Ghazali, wa yaqillu min ragbatika fid dunya. Berkurang kehobian, berkurang kecintaan tiang kepada dunia. Jadi ilmu yang berkah, ilmu yang bermanfaat akan merubah karakter atin manusia, atin tiang, atin pelungguh senamian. Biasa-biasa tat angenan dunia mule. Biasa-biasa tat angenan dunia. Jawabannya ada di hati masing-masing. Berembe angen leq masalah dunia niki, masya Allah. Matan tu yang ngajok daya mobil, yang ngajok tu mobil. Mikir, dia dapat jadi pilihan, ndak mau meli ya nanti. Maka dia mana ilmu berkah, dia mana ilmu bermanfaat pada dia, mana ilmu bermanfaat. Berlomba-lomba tu dah, tu andang mobil, tu andang mobil. Itu sakit, entah dah ni, sakit, besempede poroq dah. Sakit besempede, nyalaq dah ni. Melet. Nah, jawabannya araq leq diriq masing-masing. Jadi semakin berkurang kecintaan, kesenangan leq masalah dunia. Nah, sampunan salaq entan pahamin. Sampunan salaq entan paham. Napi kenen berkurang kecintaannya kepada dunia, rajin lalo piten, mauq mum kadun solah. Ye kenen, ndeq tunah anjuk kebaikan. Lamun pelit juk kebaikan, ye aran dengan tunah dunia. Ye sampun salaq entan pahami. Zuhud bahasa tarekat adalah ndeq angenan dunia, ndeq mauq maraq Abu Bakar. Bisnisnya luar biasa. Kaya Abu Bakar. Laguq tatkala untuk kemajuan Islam, wah, pih segala ibadah. Sampai sekali waktu kaget Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menantu. Araq adeq separuh. Napi jawab Abu Bakar? Araq napi? Allah wa rasuluh. Keyakinan kepada Allah dan keimanan kepada Rasul. Ie bekadeq basen Abu Bakar. Ye sampun syarat tanpa amal, kene zuhud ndeq kanggo dunie. Saq kene ndeq kanggo dunie, ndem tunah untuk kebaikan. Yang bijeng ngendeng kita, kok sekat. Bareng beliang HP jaq juta-juta beliang HP. Ye kene ke? Ye kene ke niki? Tapi besik ngerumun leq bale. Apa tu kitab jaq kesekat. Goyen seimpan guru no neng ke ngerumun-rumun ke ono. Rumun-rumun mesaq. Kitab jaq kesekat suruh aja ya. Oneq-oneq. Sogel bahasa saq potong saya dasar terus suruh beli kitab jaq kanak. Kesekat-sekat dengan toaq menikene. Tebeliang HP saq bejuta-juta, montor bejuta-juta jaq kepecat. Itulah maksudnya yang dimaksud dengan berkurang kecintaan. Jadi untuk kebaikan tes ngerepak. Jadi sampunan syarat tanpa amu engkah melalu tama aiq to. Oh. Engkah melalu nambah salah. Lalu nambah, lalu berusaha kuat-kuat. Laguq tatkala diminta untuk kebaikan, siap mengeluarkan untuk kebaikan. Ye kenen berkurang cintanya kepada dunia. Biar sampun baca hadis. Manik Rasulullah sallam, oleh dengan selamat pete kepeng, pertama manik Nabi, niatnya, tujuannya, kalian saq araq sin napakah dengan toaqan. Maka perjalanan dengan niat nike terkait ngaran fi sabilillah aran perjalanan. Jadi, tias namian jadi bije jari lalu pete kepeng lewat meken kah lewat ngaruh lewat napi juaq pete kepeng. Laguq niat, tias araq siq berbuat baik jok dengan toaq. Ini meninggal pun lupa si to'oh. Timbang meninggal, besedekah, nie pejuluq niatan dengan toaq. Dia napakah dengan toaq aran. Jadi engkah terkesan, jadi engkah impak dia meninggal. Tetap bilang jelo kiriman sedekah. Lamun ie niat pete kepeng, entah lewat nambah, lewat ngaret, lewat ajuk peken, tendak sampi, maka perjalanan side senamian, manik Nabi, perjalanan fi sabilillah. Ande maq ninggal dalam perjalanan, maka mati sabil aran. Mati ninggal dalam fi sabilil, paran ni mana, mati ente peken ni. Lamun solah niat jok peken, mati sabilillah aran. Keni, yang ke kerisaq niki. Kerisaq ni. Kedua, niat dengan pete kepeng selamat manik Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah araq jari sangun senine anak atau keluarga. Setiap napakah keluarga. Perjalanan banyak kepeng manik fi sabilillah manik Rasul. Ketelu, jari napakah jok diri, araq siq berbuat baik, araq siq bejongkok mana 1.500 jok fakir miskin, ada tu anak yatim. Perjalanan nike fi sabilillah aran. Saq ndeq tekanggoq napi? Tujuannya muqasaratan oleh Nabi. Saq laq lumbar melo pete kepeng jok peken jok bangket lalu berusaha lalu nambah laguq niat kali saq sugih. Maka perjalanan nike oleh Nabi fi sabilis syayatin, dalam perjalanan setan. Ye doang kerisaq. Ampunan bae araq niat maraq kuman pecah 1.000, ya kade taq sugih ndeng kanggo. Lamun beniat pete kepeng kade taq sugih nerake taq balen. Laguq lamun beniat baru pete kepeng, maka perjalanan langkah-langkah senamian adalah fi sabilillah, lain kelampar. Mun dia meninggal tu perjalanan, meninggalnya dalam perjalanan menuju Allah wan deparan niki. Ie doang saq kerisaq ipun ndeq beniat beli sugih. Lamun ndeq beniat beli sugih, am tebing Allah Taala lemaq kan. Membet lueq bedoet, solah kadu jari. Laguq lamun beniat sugih, ndeq mele kadu, mun pelitan untuk kebaikan, bahaya saq berbahaya. Kenapa? Karena perjalanannya perjalanan syekh, pasti tergoda. Nah, ini lamun sogolan sejuta dia kurang jari. Kembeq apa tegoda? Karena perjalanan niat inilah perjalanan fi sabil syaitan, manik Nabi. Sama ngarang-ngarang jago. Niki manik Nabi, biar ketulis niki. Jadi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wasa'i muqataratun fi sabilis syaitan." Berusaha dengan niat kadang saq sugih, lueq bedoe. Fi sabilis syaitan. Perjalanan setan aran perjalanan. Hadis niki riwayat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ye riwayat hadis niki. Jadi niat saq kena mudah-mudahan tetep terutama saq tao benapakah jok dengan toaqan. Walaupun jaq wah maraq bahasa kasar, wah kembang laos. Bahasa dengan toaq laeq kembang laos, laeq ninggal kan dengan. Lamun nyawa jaq utuh kan. Tetep bilang lemaan, mana 1000 dua sedekahan dengan toaqan. Saq sampun ninggal dunie, iyalah dengan bakti jok dengan toaq. Yang ninggal leq lekus mungkin angen-angenan. Kubur ndak boyaq sekali setahun kan? Sekali setahun ndak boyaq kubur. Dan setiap, apa, setiap jelo ndak nak. Mula mun niatan dengan toaq begitu nemu pahala kan. Mun niatan dengan toaq mun ite saq irup nemu pahala kan kekaget. Di kan ite saq irup doang mun mau dengan toaq. Niatan dengan toaq begitu lain dah bekebah baro. Ye kena mun agama niki dua lengepak. Dua lengepak. Laguq lamun dunie sekeq di bojok akhirat. Ye mele bekerise ni, ya ampun mele bekerise. Dan hal-hal sama niki dah cerita. Ada saq kena tat pete kepeng benang. Ada saq barokah. Lamun kena niat, mun demit bedoe ndeq pelitan jarin. Kembeq kena das namian, wah, kena niat leq awal untuk fi sabilillah. Mun ndeq tunah no silaq. Lamun niat sugih pasti tunahan. Pasti tunahan. Mu ngoneq-ngoneq mu bis bangkrut. Kan lueq berkaca saq bangkrut kan? Duwe bande bis, mun ndaraq wah tekadu jari pahala guntung masih irup, mun bekerise tobat. Ning kena tekadu duwe bande bis, mun ndaraq jari pahala niki. Tulah jok awak doang. Pertama bis, mu paling tinggal karya guntung masih irup, mulah mun tobat jok Allah Taala. Nah, laguq lamun kena niat, insya Allah datang hidayah jok atin, ndeq bae yaq tunahan, ndeq bae yaq eman-emanan yaq lalo duwe bande, lamun untuk ndeq maq eman, ndeq maq tunah no silaq, lamun kena niat pete kepe, ye saq ngiring kerisaq ikuti manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentang nih. Nabi bahasa kena menunding kamar apa niki? Silaq be tentangan. Dait bahaya. Karena kadang-kadang ye ndeq terimaan barang kamal beruni Nabi bahasa kena menunding terima lemaq pasti ngidaq. Jadi hal-hal lagi harus terima dengan lapang. Ikilah manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq kelime, ciri ilmu bermanfaat, wa yazidu ragbatak fil akhirah. Semakin bertambah gemarnya untuk perbuatan-perbuatan yang mendatangkan keselamatan akhirat. Demen ngaji, demen sembahyang berjamaah, demen kumpul-kumpul kebagusan, semakin gemar untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang niki ciri dengan nu bedoe ilmu barokah. Keenam, wa yaftahu basirataka bi afati iyalika hatta tahtariza minhu wa yatla'u ala makaidi syaitan wa gururihi. Tande saq kepituq adalah terbuka mata hati batin tiang senamian dengan selalu melihat afat, penyakit-penyakit diri saq araq leq dalem ati. Masih sombong, masih girang hasad, masih girang ndeq sabar, masih girang dendam. Ah, selalu mengetan nike. Muq bekerise, menghindarin. Ya, menghindari nike. Kemudian, wa yatla'uka ala makaidi syaitan. Selalu seremin, seriuk perhatian bahwa niki lah tipu dayanya setan. Mulai menghindari, hindari, hindari, hindari. Ye tande dengan ilmu barokah atau ilmu bermanfaat. Basen Imam Ghazali rahimahullah. Sampun niki, mudah-mudahan bermanfaat jok tiang, jok pelungguh senamian. Sitaq kerisaq di masing-masing. Dia kata kerisaq menjak diri masing-masing dan mohonlah tiang senamian masing-masing kepada Allah kade saq menjadi husnul khotimah. Tiap sembahyang fardu selalu baca ihdinas siratal ladzi, apa? Ihdinas siratal mustaqim. Itu. Nah, kan betelas kan dia. Betelas dia masa baca ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Betelas ate angen waktu itu. Ya Allah, perituq kamaq kaji jalan saq benar, jalan Islam saq solah, mantan saq perituq, mantan jalan-jalan sami ican dengan nikmat, neneq bae ican kaji jalan saq memurkai atau jalan-jalan saq sesat. Betelas papah nike kadet saq tiang senamian, ie aran kenyengket ilangan dit, ie aran dengan kenyengket peringet di diri. Mudah-mudahan bermanfaat, kurang lebih tunas maaf ribu maaf. Ngiring tutup siq doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammad al-Mukhtar wa alihil athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li ajdadina wa jaddatina wa li qarabatina wa li masyayikhina wa li asatizina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya wal amwat. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an mubarakan halalan thayyiba wa na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tasyba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yustajabu bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kurang lebih, tunas maaf, maaf. Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.